Bwoy, go suck yuh mother, bwoy. Anyone a unu mi a tell dat bumboclaat. And none a unu cyaan do mi nothing. Go suck yuh mother. Mind the man dem rush yuh, mind the man dem rush yuh. Weh yuh seh wi fi sorry fah? Yo, unu sorry fi mi foot dem. So weh yuh want? Car. Weh yuh seh yuh waan do to mi? Sex yuh. Yuh waan sex to mi? Yeah. Which part? Sex yuh. Which part yuh a do it? Inna yuh. Inna mi wah? Vagina. Inna mi wah? Vagina. Mi vagina? Yeah. Oh. Weh yuh a go use? Penis. Yuh wah? Penis. It big? Yeah. Mek sure, yuh know. Yeah. Yuh sure it big? Yeah. Alright. Yo, Bossy. So weh yuh think cause di bump inna yuh forehead? Bwoy, yuh know seh from mi cuss di fucking bad word inna church, di bump grow inna mi fucking forehead. So mi a wonder seh now, yuh know seh a one gift mi get. Cause no man never tell di pastor bout him bumbo rasclaat. Mek him run. Uncle man do dat. Mi mek him run through di fucking back door and go call nurse and fucking pow pow. They come for me and they give me mango juice to drink with fucking pill. My greatest wish for all Jamaican youths is for all of them to grow up and love pussy like I do. Yes, that is my greatest wish. I wish that they would leave that little part round behind here and return to the front. Return to the front door. So I urges all Jamaican youth to love pussy the way I love it. Argument done. Di man weh a fuck Rosalie, him drunk or him mad? Yuh can imagine mi bumboclaat farmer deh. Mi bumboclaat Rosalie to pussy one party, she like a spoon. Mi glad mi nuh come off now from mi tek barrel. Fucking carrot. Seh carrot give a good eyesight. Mi nuh want none. I rather blind. Cause mi nuh see dem. A glaucoma, yeah. Mi see a Rosa, girl like a Rosa, mi a can't see. Mi inna bush mi a look. That's yeah. Girl big and disgusting inna bloodclaat. And him go pon scale to rascal, kill a top read. Yuh can't top read, all di scale second. Yuh can't top read. Yeah. Number. A batty bwoy. A who give yuh up? The lady come to you, sir. The lady come to you. A who give yuh up? The lady come to you and say, "Where Demus deh?" And yuh run come show up yuhself. A who give yuh up? And a beg money same time. How yuh mean? Dem nuh haffi beg money. Dem must beg a man, yuh. No politician dem. Yuh haffi beg money. Dem must beg a man, yuh, 'cause yuh beg too much, man, yuh. Yuh beg and di man come weh yuh want, but yuh want two bill. I mean, a $1,000 she seh she a give mi. Man, yuh must have been work. A who give yuh work? A who give yuh work? Who give yuh work? Mi seh, a who give yuh work? Yuh nah work. Yuh seh yuh nuh do dem work dem, man, yuh. A Duke a work mi do. Weh di fuck yuh come talk bout my work when mi a do my work? Yuh go and shut up yuh mouth. Mi work a roadside. A go tell yuh mi fi stop work. Mi work a roadside. Oh, shit, oh. Yuh nuh waan come hold mi tek di money. Mi win cash pot, yuh nuh waan come hold mi tek di fucking money. Weh yuh money deh? Inna mi pocket, hold mi tek it. Which one? Which one a yuh pocket dem? Anyone yuh waan go inna, hold mi tek it, if yuh can hold mi tek it. Mi think yuh a carry mat. But mi carry. Cause unu bumboclaat can't go bring come inna. So weh yuh go, cuz? Weh yuh go? Weh yuh go? Weh yuh deh go? Wah di bloodclaat yuh want lef mi, man? But mi ask yuh one question. Weh yuh deh go? Weh yuh deh go? Nuh inna, go up inna, oh, yuh go run. Wah wi do? Wah wi do? Come on, unu carry too much news, news carrier. Oh, fever. Pussy news carrier, unu. Fever. Come inna unu. I mean, this ain't no cleaner. Yeah. Ram put him pon him bottom. Yeah. This angle one, mi seh, turn yuh big body so. Yo, no, mi. And yuh lick mi pon my body last night. I would. Let me left from now on. Yuh know seh yuh do it 'cause yuh a pervert. Yeah, when yuh hang out panty dem, ever look pon panty dem pon dem. Eh? Yeah, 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 yeah. When we get past the burn out here, what you want me to do? Alright, if you find that yard, no lion nah go deh yard. No lion nah go deh yard. Yo, what you doing up there? Suck your mother, man. Yo, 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 yo. Come feed them, man. Come feed them, man. Come Fuck off dem, man. I'm gonna suck unu more too, yeah, man. Yuh feel like? Suck dem, man, too. Feel like, man. Ah, top up screen, top up screen, share that. Oi! Don't joke, don't joke. Fuck off dem, man. Go suck out that little pussy. Top up screen, share that. Oh, sorry, sorry. Suck your mother. Oh, oh, oh. More mi keep. Fuck off dem, man. Yo, watch out, watch out, watch out, watch out. Fuck off dem, man. Suck your mother. Right now, buy back mi drinks every spirit. Brother, yo, boy, yo, if mi again, man, bumboclaat money again, I want, man. This is the reason why Frassman don't want any more women. We woulda run a do. Mi seh, "We nuh doing nothing." He seh, "Yeah, yuh find new pussy now." Mi seh, "No. If I even find new pussy now, mi cyaan do nothing to it. Whole a di back mash up." Yeah. Mash up clean. That is back alone a work. And it work come from the back still, yuh know, but and your back alone. And your back alone. But the body nah move, and yuh seh nah move, the body cyaan move, yuh know. Come on, man. See about unu, man. Yeah. So your back rule less then. Then, no, that's a rule long. Yeah. Yeah. Then a we, that mean yuh nuh certain. Yuh don't certain dem. So yuh nah try something fi can fix up yuh back? Strengthen up back yuh back. Well, some people a tell mi bout something weh dem wi do. How mi talk dem, a talk dem nah come in wid it. If dem come in wid it, well. Man dem a come from dance. Dem drink liquor. Tell dem pinto. A war dem waan war dem one another. Yeah, man, a dem and police did a party, man. Yuh see it? Festive inna di morning, yeah. Early morning. And a bare bredrin dem waan war, yuh know. Alright, yuh see dat something deh? Weh name Who Mek Di Rum? Bumboclaat. Nah, man, yeah, festive and dat, man. Delete dat video deh. Delete which video? Delete which video? Yuh nuh deh pon dis, man. Yuh see mi? Easy, Lucky. Easy. Easy. No war, no war. Easy. I do dat, 'cause yuh a mi friend. When I go beg yuh something when I mek black people. 'Cause black people give yuh things fi dis, yo. Sam. Chinaman give yuh things and seh go your way. And yes, yuh pay mi? Yeah, what yuh pay? My thing, a nuh bout selling, mi nuh sell nothing at all. Black people a pussy, dat a di main thing.